Jumit pi-an lo. Pini ke nelitum studio along puthot alohi aman pen nangchetong. Ilitum kachinghon nei, ning chethe nei alangliphan ke penang an social media along, ilitum Instagram along, YouTube along penang an alangliphan ilitum theklong dei. So-arlo atum lunsepi do-o tahai lo, mene sitame amena instrument pen, guitar punon, kaprek kaprek instrument pen alanglitum mena lun kabonda pen kelun ahin pulote alangli ta inut lo, Charkle Teronpi. Aphrangsi nangliphan pini Karbi Anglong Live Studio along kevang pen apor nangchipidun thek apot nangliphan akiru pi pajirlo. Nangli ahin pen le Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan nangli men, nangli kur, ilitum chethan lo, sitame nangli rong, sarpi sarbura amen, lapen nangli schooling kedun cheng nangchethan un-ik tha. Okay. Aphrangsi kadokave aphan sitame neli ahin pen ning kangsam akardom pi pajir-iklo, kardom. Lasi neli men si chethan paphrang-ikpo, nanglitum ta chini ta theklo. Neli men abang ke Charkle Teronpi pulo. Lapen neli school ke charli dei. School ke charli pulo tangte nelitum Chokihola Assumption English School, daksi charlilo Assumption English School pu. Don Bosco School la he. Daksi charli-iklo. Don Bosco kecharli osomar atum production prekjam titi pu ahok ma. Anuttin ta mane kethek ason dopik titi Don Bosco pen pulote. Pilo pini credit pingtung ma Don Bosco missionary pen? Credit mane pulo, schools ke nohok sitame mesen lo he. Sitame nelitum neli abang ke, neli po, neli pei atum abang pini thekdunji mene pu kematha pen apotsi ladak Don Bosco along nangpajoin dunlo tahai lo. Lasi mesen lo, laso school ta ladak det pu kalilo, kaprek kaprek ta mesen lo, sitame neli ke daksi kedunlo apotsi me-o lo lapen nanglitum sitame ako dunthu ta me jo. Oh, lason lo he dei, sarpi sarbura amen eson? Neli po amen abang ke Charsil Teron. Oh, alangli pini? Neli po abang ke job ave, lapu political ahin si dobom, oh, te politician ason la he. Epei ke? Pei abang housewife. Oh, te nanglitum sibling abang ko-an ne? Korte? Nelitum abang kethom. Neli akleng isi lo. Lapen neli bong pinso inut do, nedun. Pen akebisi abang ke arloso. Oh, hem isi angbong sedeng nei ma lo? Hem isi angbong sedeng nei. Nangli pu nang na? Neli. Sedeng ma, sedeng o hai o. Oh. Lake family angbong ta chinilo. Ne Sedeng Teron pusonsi ne abang Sedeng Teronpi lo. Sonjol. Nelitum aphan ke Teron asor atum aphan ke ason do, kachai ta ho. Sedeng Teron ta ho. Sedeng Teron Gunda, Teron Gunda pen chenglo, ason do Teronpi do. Kengbot kangreng pu ta dola. Ba ta dola. Kosonlo, non pirthe kevang ke Teron akur dei kachaipi akur kechelong kosonlo, ning chingsam ma? Ning chingsampik an. Neli ke la Teron akur le non, mane non neli Teronpi lo he. Sitame neli kur ning kachedok ong thu ke, Teron asor aning kachedok ong thu ke. Non next ta, mane neli ke non Teronpi pulote Teron aphan ke ne kechibiya tame henolo mati. Adam asar keklem dolo sitame thekte. Ako ne osomar sitame Teron le paman thute. Pansi ne ning hanglo, ne ning kachedok ong thu ke. La-an lo ne ning kachedok. Oh, Teron osomar atum aphan anta Teron. Oh, Teron le chedok longlap te. Pu-an lo ne ning. La-an lo ning kangsam dei. Ning kachingsam. Wow. Teron zindabad. Teron zindabad. Nelitum ke pini jirklikle si studio along dorap chom masi Teron. Chero re. Teron asor atum aphan chero nangkok. Ahok chero pon nangji dei. La-an lo bol del dun ta khei angbong dei. Kur ilitum ke Karbi kur pho pu tangte lo apot. Kur ilitum akur sitame ti kaprek ilitum ke chethan pon nangkokpo dei. Ihut si Ingti asor atum ning ke bang CEM pen chenglok, Mongol Sing Ingti CEM, Biren Sing Ingti CEM, Khorsing Ingti minister dei. Anke ilitum ta Teron asor atum ta ingbudun hoi hoi an ke dolo. Aphi abang lo penang an MLA ta nangman abang dolo dei. Arleng kethe nangman abang dolo. Lasi anuttin akur sitame dei isi competition kedo nangji ma koson dei. Lalo. Lalo. Te ilitum lapen non abang ke nangli ahin pen ako puthot dei, dovekvek ason lo si, kopi alun lo cover song lunji? Kopi alun lo, lun nangpo, Assamese ba? Assamese ta chok. Assamese ta chok ma. Te ne ning kehang hang alun. Oh, lalo. Non het cover la chok la Assamese alun hedi. Lun de na. Oh. Lyrics ning doji ke dei? Oh, sap sap. Thek o e, ke charli, lang non mat ke. Aka he bota he pu. Oh. Nangli ke, nelitum la social media along nangtheklong long. Pen nani ne program lo pulote live performance nangliphan nangtheklong. Nangli normally laso guitar le en-e, halaso isi pine kopi lulu, kopi ukulele. Ukulele pu guitar. Lasi use, use. Oh, lasi use, use. Konat pensi charlilo laso music instrument ke? Laso alam le chethan damlo le putangte, ahokpet abang ke lason ho. Ukulele abang ke neli ning hang-o bihek pen, mane chinine pu ajat. Laso ahormu guitar bulut pusi amen ke-ir. Oh. Guitar bulut. Oh. Amat anke neli ning kehang abang ke lalo he, ning kehang vek abang ke. Normal guitar, oh, la guitar kethe abangsi ning kehanglo. Sitame hala abang ke amen ta neli ke chinine. Amatsi guitar bulut pulo, neli pon jin pe aphan than the guitar abang en ingtung pu abang muli than than. Amat laso guitar kachinam abang ta son jalo ho, mane ekta son he competition kuri dun ajalo. Amatsi laso competition kuri dun pen ne runners up kedun ahut pensi guitar chenam-iji pu jalo. Amat la rong lason, pini lason Karbi Anglong Idol pu do do mati di, lapen asapso aber atum la rong pen la audition hui do pu lason along abang lo labang ke. Hadak kedun longji aphan he laso abang runners up abang longdun loklo amat laso ahut poisa ong, mane long-o-edet jalo. 6000 bon runners up he. Do ke dolo sitame la guitar aphan abang ke longledet jalo. Oh. Amatsi la ukulele abangsi namdet ajalo. Amatsi dak pensi kenam cheng, mane a plan abang ke guitar the si kachenamji pu ajalo he. Sitame kenam longlok abang ke ukulele pu ajalo jo. Oh, konat pensi kecharlilo ante? Kecharli abang ke ne methang si charli bom, mane Google along langpo, YouTube along. Oh. Mane along inut, mane along isi lapu jirpo atum angbong, jirpi atum angbong he. Laso chord thekthedet ti pute mane nangthanpo, laso chord lason pu ajat he. Main abang ke isi abang ne ke credit pi angtung abang ladak abang ke, neli pen ne junior o lang he, abong ason lo, Binod pu, Binod Ingti pu la Dolamara asor. La ta nephan pinang laso ahin abang nangthanlo, labang ke music class en jatlo. Amatsi lasi nephan pinang lo nangrapdun pu ajalo jo. Oh. Binod Ingti ta nangrapdunlo pen ke Mindar Kiri Kiling pu, Mindar the Great pu pu. Oh. O la ta labang ke ukulele kenam kedam rap abang lo lapen abang ke. Oh. Lasi nangkedun. Ko-an lo price normally, lapen konat lo kelongji ke? La hedi, la neli abang ke Dimapur si namda. Neli ukulele abang ke 5000. Oh ba, dorso dak di? Dorso dak. Oh. 5000 anke la long Diphu along le namji pu sitame long he, ta bang chethan than, music instruments hui namji pulo tangte, ya, Dimapur lahai si keme, oh, kalang, kalang, si kenamda. Music ahin ke isi abang Shillong lo, isi ke Dimapur di. Dimapur. Oh. Guwahati ta me pu pu he. Guwahati. Ta dam kelang hadak an abang ke. Oh, lalo. Koson along ke vandet aphi mentu pen lo nangli charli pen, mane mena mohor, Facebook along? Vandet ke kenam ke 2023. Oh. Oh, anke laso ahut ke neli ta Diphu Government College hedi, hostel si dobom lang laso ahut ke. Amat nam kenamdetlo, amat kecharli abang problem dochet pu ajalo, hostel binak mati mudi do-o. Amat charli long-o-e, amat lapusi mentu ne pen ne ning hang lapu ne ning hangpik apot disturb lo, senior aso mena tame long ta dodolo. La guitar lason ukulele kardengdeng pu ta he. Asi thevik. Hostel e thetanpo asi abang pu. Iko hedi asi angtong dam det titi jalo. Nangpu det titi le. Oh, lason nangpu pu jalo. Chakle. Oh. Lason oi. Jalo. Guitar ro bang ton. Oh, pele. Lason jalo tam kelong ta dolo but ne ning oi-e he. Mane disturb detlo, mane tin mat ke music lovers kali mat. Kali, kali, kali. Lasi mathalo, ma choklo pu. Ma charlilo 23, 24 lapu charli bomlo, anke non 25 anlo jo. Oh. Pu jalo. Ante formally nani ko training endun ma mate class? Class abang guitar, ukulele abang en-e le. En-e le. Methang plus ante la ke, la kethe abang son? Kethe abang ta lapulo. Oh. Methang labang ke lapu methang lun kelun lahai pen he. Pe put cherap pensi labang kenamlo, lapu real dona cherap pensi labang chenam longlo, lata non charli bom le. Penang an so-arlo atum ke music instrument aning hang pusitame mane kenam damvek pen mena son nangli son kabor-i lapuson theklong-o-e, mane nangli thek chini ma lason do-e mane de. Lunsepi pusitame bang chilun lun lun vetlo music ahin bang lan. Anta nangli ya guitar chenam tan. Chenam tan. Son le church along pini ta lundun nang nang ma? Oh, lun lun. Oh. Church along ta choir punon, methang solo le lunji pusitame lun lun lo special number apor hedi. Oh. Lason ahut ili. Te nangli ahin pen ilitum Arnam alun sitame sapu ingkung isi ba. Oh, Arnam alun hedi. Karbi alun. Chok. Chan alun na chok. chord sulangpo lapu ketok tok pen charlilang. Chord thek-o-elang. Charli guitar class enji pusi matha le. Mat en-elang non mati jo. Pujat lo mati problem dokok titilang non ta. Sonjalo mane la langle pin pen chords progression lapu padamdet let abang ke di ajat ajat alun chot pu titi jalo. Theklap kali la. Lason jalo yo. Ta charli thekbom bom lo bo. Oh, chimethang bor-i pen pulo tangte thek-olo. Chematha le. Bang nangthan dunde pin pen abang ke. Ukulele abang nangrapdun atum do, ta la guitar abang ke nangrapdun kom la abang ke. Ik inut do lahan arjuju. Ta anset pu kalilang lata ik, Hebrew Teron pu. Lata nangthan than guitar abang ke di sapsa. Ta lahan abang arju-o-e. Lason jalo help nangkekuridun atum dopik. Lason jalo ta success kalilang. Oh, tangte. Wow. Thank you. Nanglitum a-church ke pilo? Nelitum a-church amen ke Longdon Baptist Church. Oh. Chokihola along ma. Oh, hadang man ma mondoli? Oh, kalang. Oh. La Baptist, nanglitum ke foreign base pen tong fund mokha nanglele ma? Nahal itum abang ke kali, methang la church arlo. Mondoli ko-an ma chirung cherek? Chirung cherek lason chotlo. Oh. Mission do hen KBA pu. Dak Manja along, la kangbop, Baptist Mission do ta dak pen la bai mondoli alonglo. Itum abang ke mondoli along chirungpo, lason jatlo. So arlo atum ke pastor man medi? Man un. Man ke man un. Man un. Ta keman abang aphi? Non mat neli chinidunde la. Avelang bo? Avelang bo. Aphrang phrang abang koson ni he, ta non arjudun longle pastor pu ke. Pastor atum ke normally women secretary keman thekdun longlo women ahin pen he. Sitame pini la. Keman abang, pastor abang ke, keman thekdun longlang. Me nangji la, kosonlo theology porhi atum an ke he, un bon. Ne ahin kematha ke, ne ta chinine la aron ke. Tang aten. Oh, un nangji. Equality lo mati, mane equal nangji bon. Pinso ta porhilo pulo tangte arloso sitame un bon labang. Ne ahin pen de labang ke he. Ahok ne kali ne bai chini sitame un nangji. Oh. Te kacharli abang kopi stream ko, kopi abang lo nangli? Ne kacharli ke HS pen ma. Oh. Kali non nang, nangli non college abang ke porhi abang ke tang-et tangpo. Sitame la area paper dolang. Oh, acha, college, acha. Acha, acha. Kopi abang lo? Ne arts si porhi. Oh. Pass course. Ante kopi pilo kematha ke? Mane, ke non ke coming days, coming years. Aim in life hedi. Oh, mane voreng anghoi tong klem ingtung ma entrepreneur mate musician, asa musician, music ta life professional en mi mate di. Hardship ke nok ta dolo joike kalilo. Lalo. Pilo ma ningtung? Music abang ke nening hang-o. Labang ke sitame labang ke shadow asonsi use ponpo he. Professionally ta thek ingtung sitame labang ke hobby ason pu jalo aphrang. Hobby asonsi chen ponpo. Oh, lason jalo nening hang he. Ephrang alam abang ke chechini che-predict thekthedetlo he. Sitame thekte voreng varsai choklem longte lalo he jo. Oh. Longlok tepe pu aphan chelana long mane music ke to lata unlo. Sitame ephrang alam chephu thekthe lata lo he. Lalo, lalo. Mane voreng varsai choklem lote labang icho akha ekta dopo jo. Hem pen akleng. Oh. Amatsi cherap long tekang te lason hedi ason aning abang do jalo. Acha, nangli korte atum koson how much, nangliphan mane rong damlo pulote? Nangching, mane bang boji jeda. Mane, dudu mati, mane expectation. Oh. Nangliphan mane ati ason lan chethanglo, ba lason lun ta lun thek, ba lason son di. Aning arong olo, nibong abang, nibong arlo soso abang ke lun kelun ning hang lata. Aning hang di? Aning hang lata. Ajahak along nanglun dun jai ne long. Ya, page along seta ne Facebook page along, YouTube along abang kali he. Ta nanglun dun jai titi lata. Aning hang olo pen labang aning nangchingsampi. Mane Diphu le chevanglo pote la Diphu nangle nangle lelo phone nangke-call un-e. Tovar suding nang-call unlet ma pima. Pu anang anjalo. Oh, la an he. Aning nangchingsampik bon. Mane kebisi abang le rong le kedamlo pulote neli hem kedolo pulo tangte lake hong amatsi damde ne pini pu jalo, jirpi jirpo along ta juidundelo lake, bihek lang, 11 years lang non he. Oh. Class 6. Anke lake juidundelo. Nangli longlo? Angbong dun ling pot, ne bangsi chelang pon tu sedet le an pu jalo. Son jalo ne bong pa ning chingsampik. Son thot si la ne bong pinso abang ta lo he. Ta labang pinso po ball hui pipi ne pathu. Oh. Son ne ti jalo labang ke. Oh, kopilo alang ke thek aning hang ke? Komat abang lo? Pinso so abang ke. Pinso so abang ke ball pathu aning hang. Sports anasi bisi. Sports. Goalkeeper ta dodo pen la pathu ta pathuthu. Son jalo. Oh. Te nanglitum arong alam ta vang than ta kopi, nangtum arong amen. Itum arong amen. Rong asar amen. Itum arong amen abang ke Bangso Tisso pu ta pu. Pen Longhup Tisso pu ta pu. Lake Chokihola kopu apart lo? Chokihola la, Chokihola lerok pen ekta rong Dokhora Bi arong pu doji lapen pardet arong abang nelitum arong lo. Dholajan pu dopo, rong ni par nelitum arong lo. Bangso Tisso pu anke commonly lapu ke-use abang ke Longdon pu. La nelitum a-church amen si use det jalo. Kopilo kachethang nai nangtum arong, kopilo langmeme, kopilo chethan meme? Langmeme ke nelitum la ke langroi, kali oni langroi do, la langroi ok pu la, fame o bon la. Dokpik pu nang na. Oh, dokpik pu po. Labang cholo po. Churi dam dam ma? Neli non mane dunde pin lang. Ta chodun longlo. Neli pu dam dam ma? Neli pu dundun bon, aphrang phrang non abang dunde ho la. Ok ring meme lason dokok titi mat he. Oh. Son jat lo. Chethang o bon la kali oni alangroi ok Chokihola alam lo pulote. Lahai lo anke kelang meme pute langsun hui do. Pen la pipini do ison son ni he de. Bang pen bor ke bor beji. Program pini nang hang hang lo ma, nangliphan? Hang hang lo, long long di. Oh, koson lo live performance? Pulo, kecharli lok lang apot, perfect o pu chipupe seta. La guitar chepon, laso lulu guitar chepon lang pu. Oh, chepon pon lo. Ukulele. Oh, ukulele. Ukulele. Do, men do. Oh, laso guitar pon lang pu. Anke? Ponpo, ingni lun si kelun lo. Oh, la chair nangpino dei. Oh, oh. Oh. Son jalo ba, arjap lun, lun jita ning kehang he. Oh. Sitame. Program, CM program ta dunlo pu yang te. Oh, dunlo. Mane pilo? Kehang ma dun. CM pilo nangpu nangliphan? Aning nangchingsam olo. Oh. Amat anke sar la CM sar abang. Aning kehang bela methang chara vek ma flat ta. Karbi poho hedi, la poho ta narvek det la lo bon. Oh. Aning chingsam olo, pusi nangthan he. La, la, la. Ta chinine det lo arlo abang ta aning chingsam olo ne ta isi jo abang arleng kethe, alang. Aman pen kedo along pen lason along do aning chingsam olo. Kalang. Ahirjume pusi chematha lo. Ahok lo, alangli ta abang, arnam ajakong pensi, monit arleng kethe nangman recho nangman lo mati di. Anuttin man la puni. Ta alangli ta inut lo mati di. Kalang lo. Lasi man pen chipi siroi si keme di. To ante ako, nangli ahin pen pini kejumisen alun nangli kechongsi ketoktang alun do pulote. Ketoktang abang ke ijir kedo neli kali. Neli ala ong le, mane lunse pulo Chingbai Tisso hedi. La nangketokpi alun do kedo. Tonte. Ta la abang ke lun te det ta choklo mo non ke. Kalang. Ante nangli ke la non kiri la marjan along sa nangli lundun pusi arjulong. Tangte chot lang bon la abang ke. Sap mo angkung sita. Oh, tangte lake release po ke non 29 ke. La abang ke ne lundelo bon. Te kopilo, cover song ta chok. Karbi lun pilo ta la. Hindi ta chok. Akhor langme-o. Computer ateng di. Computer kalilo jo. Ketok ketong. Dak ke ne nalo kedo ke Diphu ke? Diphu ne non mat ke Ronghang si do. Edon arap hem ma mate? La dak abang ke don arap hem abang kali. Neli po jirpo hem lo, rent house ason lo he. Oh. Sonsi kedo bhara hem. Hala. Dak pensi college kadokave, kedun. Program. Program hailo mane heloving titi jat lo he jo. Program pen kedam dam ta lason lo amat non ko abang daksi dokok. Oh. Dover permanent aphan kali na non chiklo jonni jonthom. Mane ne isi akam klempom paja Diphu along la music class enbom. Oh, tonic solfa pune pune abang hedi. Oh, dak. Do re mi abang la en unbom amatsi, laso ajoine si kedo pajalo dak abang. Acha, acha. Nangli kemat ahin pilo puji? Simple lo nangli kaita. Ne kemat ahin ne nangthan ke. Zero knowledge avi labang ke. Just simple lo. Ne lason jalo. Hekte ne mehang ta pujalo jo chivit nangkok ti pu aphan jalo. Ha chivit pe la lo. Ili pai ta lason ma nangli son ma. Sida, straightforward. Dom simple di. Simple ja neli pai ta. Oh. Neli pai sopi binak pot bon. Solam lo. Lasi lason bon la. La, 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 la. Tangte pi abang ma. Ingkung isi. Neli ekta nening kedok alun do ho, akangsha alun hedi. Netum chephong animsopi pu. Oh, tangte ta. Laso alun jumesen. Like bar lun det nang de. Oh, ta. Thank you. Nening dok laso alun. Oh, program along ta lun dun dun ma. Oh. Nang program labang lun lang henon ke lun dun abang ke. La charkli pu pi aphan lo. Amining ili pu pilo na than. Meaning he. Neli pen than ateng pulote kangthir-et aphan le jo lang la. Char English pen pulote filtered water la. Filter pen le ili example enam lo he. Filter lang dolo, athingsong ke lang chiho dolo, example. Example mane lason lo mati di filter ke. Lang chiho dolo pen laso pola nang ke chithing thuthu alang nang keklo di laso aphan ke charkli pusi pupu mati. Chiholu alang jongsi chithing, chithing laso aphan abang ke charkli pu, charkli laso aphan lo tho. Filtration la isi pen anam bote. Oh. Sapha. Lalo, lalo. Sajir laso angbong lasi dodun lo jo. Oh. Good, good. Non man ke favorite lamarjan ahin, koloso lamarjan si nangli kelang ning angsam, Karbi lamarjan? Ne kelang long an pen pulote, koson la Facebook akai pu do mati di aphrang aphrang. Oh, oh. La nening chingsam-o. Oh, te favorite actor ma la, Karbi pen? Karbi Anglong pen favorite actor pulote neli bihek ko pen nening chingsam la, Bijoy Lekthe. Oh, lunsepo ke? Lunsepo pulo tangte do-o, Karbi Anglong ke. Oh. Ning chingsam lunsepo do-o. Inut. Particular. Mane puthekthe homa nangsi. So-arlo ke? Oh, so-arlo pen ta, so-arlo pen pulo tangte Nitu Timungpi. Oh, oh. Lahelo ning chingsam. Ante ta actress angbong ke? Actress angbong pen ke, actress arjulang mepikpik. Oh. Actress arjulang mepikpik amat ingvai aphan sungpik. Apotsi koson lo ke pupo. Inglang mesen le, sop ta arjulang me ning chingsam angse. Pen angbong neli chongvai pulo tangte, Malin Tissopi. Oh, lata langme, good. Oh, pen hala Lily Rongpharpi. Oh. Lata lo. Ning chingsam lagi lang. Ante pen favorite place Karbi Anglong angbong? Favorite place pulo tangte. Apart from your hometown. Favorite, oh, mane di kedam pen ning chingsam long, ke ning chingsam do adim pulote Chinthong. Chinthong. West Karbi Anglong. Oh, West Karbi Anglong. Langmepik. Ante la kurphong angbong pen, jong Teron pen na kaprek ma aphan lo puji. Aret pilo puji. Kurphong angbong pen pulote ne pei Ejangpi po, Ejang, Ejangpi lovers. Ejang atum aphan lo. Ejang atum aphan lo di. Oh, oh, kalang lo ne pei akur. Oh, jongsi nangliphan risomar nangli life along partner nangji pute laso abangphu kosonsi kenangji nangli ahin pen? Neli ahin pen he? Oh. Madu ta kemesi ke kenangpo po jo. Oh. Mesen nangpo. Neli pen neli pu nangchinghonpi thek nangji la first lo. Oh. Purial nangchelangpidun thek nangji. Lapen neli aphan ta chinghon nangpo. Chinghon nangpo lapen kadokave bang aphan kanghon thek. La hedi. Oh. Bang aphan kanghon pon thek, bang aphan kerap thek, ili along do-o pen emethang la chibijoi pu atum do do mati di. Lason kalidet si bang aphan kacherap pon thek, kachinghon pon thek atum aphan lason. Longte, lalo yo. Kechotap kejun phru labang ke junchedet te, lalo yo isi ke. Anke ako isi bang aron lata, emethang hijan le chelongte, lalo isi bang ke. Oh, lalo la. Lalo. Ante journey, penang an life journey alam aputhak ilitum penang an chethan lo, non bang ako puthot pini jirbak dolangte cherek, cherek. Kacherek. Cherek ji pulote, non e pachudhu. Ne koson lapu po ho. Arnisi along ne ke cover Assamese alun hedi. Chok, chok. La Zubeen Garg alun to Maya. Oh. Maya Mathu Maya pu. Oh. Try nang de. All the best. Okay. In the video na anon po ho. Okay, thank you. Wow. Jumio lo. Ilitum penang an alam chethanlo di. Monit a-life ke up and down, kesung keboi pen chenglok, ingsu arhang pen chenglok, lam kelam thong ta dolo monit akai ke di. Kethi kejang ningke aphrang nanghongkok. Pulote nangli non la-an nangthe di, nangli non pirthe keme keheno nangli chechinilo, college dunlo, music dolo, nangli life along ason ason, nangli sitame anuttin atomo dorep di. Laso kesung keboi angbong pen nangli along kaike mata life along kaike mata positive energy nangliphan kaike jakong orang nangpidun, kanghon nangpidun, nangcherapdun. Nang laso platform pen nangli komat aphansi ning aklong pen chorupon kangtung, amen enpon kangtung? Lun kelun a-journey. Oh, nangli life a-journey along. Oh, life a-journey along pulo tangte aphrangsi Arnam aphansi akero pi. Oh, ahok lo. Arnam aphansi akero pilo lapen. Alang le abite. Thangta chethe, un-e. Chethe ta. Oh. Enlonglelo. Enlonglelo lalo. Arnam aphansi akero pi kangtunglo, adunthu ke peipo. Oh, good. Peipo aphan akero pi kangtunglo, lapen purial isi atum ta lapulo, cherap cheri lapu. Lalo lasi first Arnam aphanlo, secondly peipo aphan lapen purial, jirpi jirpo angton. Credit kipi kangtung pute sop ta lapu cherap pangselo yo. Kesung keduk ahut sitame lapu peipo pen ba adet pulote pisa ardoi punu do, asosi purial ong hini do, family atum aphan lalo. Family di ning chingsam di, family anuttin na family dorep adon arap di. Oh, si. Ante Karbi Anglong jasemet ove kimi atum aphan nangli ahin pen pilo message, strong message pi kangtung? Jasemet ove kimi atum, 80% ove kimi atum di non kecharli ahin ta ilitum paphrang bomlo ya. No doubt. Mesen mesen a-college ta nangdo bomlo, university ta dolo. Anke academic ahin sitame ilitum paphrang bomlo. Sitame penang an ariso ejang atum drugs kecho pen chenglok, di hor pen apor chephalangno pen chenglok, life career che build up ingtungte, di apor chephalangno. Si nangli ahin pen pilo strong message pi kangtung, mane athema riso ejang ke supreme power lo, di. Alanglitum jongsi klemji ning hang pute ajat ta un, di. Ta nangli ahin pen pilo puji? Neli ke thek-o lapen lapu lapu ke kali he. Sitame neli as experience nangli ta life di riso ejang. Lason laphan kipu dam kangtung abang ke ajat ili klem sitame ning hang pame. Lapen ahokpet si klem nangji. Oh. Lalo. Good, good. Ahokpet pen chobai chokai dodo mati di. Oh. Chobai chokai lapu mane jongsi ili klem ingtung akam, ning hang akam lo pulo tangte klem pame mane sop hedi chipidet pen hedi jo ahokpet klemlo pulote ajat akam le ili klem sitame chunji. Lalo hedi. Lapen kechotap kejuntap laso ahin abang ipu damlo pulo tangte lata anuttin amat le aning kehang pen kecho-etpo atum kali, ajahak atum ke la jirpo atum pen lason ta dodo. Neli thekdun longlong kachinidun, neli mat ke use he ajat ta. Sitame kathekdun long kachinidun. Lason pulote jirpo hijan pen, punon jirpi pen, punon pul pedi. Chipu seroi, chepare pon seroi. Lason pen jirpo hijan kacheheno atum ta do. Lasi thek pulote lason keheno keklemkle ako he. Mane ili heno, ili chini mati di madu ta nangli neli punon sitame laso ahormu ke klemlo pulote chokchedetji pu kechini. hini. Ta kopine pen kosonne pen po chemandet chodet titi, klemdet titi keheno punon sitame. Apotsi neli chinidam mate neli pudunji abangke ili keheno chinilo pote try thredet te. Lalo, lalo. Non lason neli pini hor kejun example le, hor kejun ta junjedet abang ta chini mati di. Mane jundet abang ta chini health aphan henoji jaji chini. Sitame latum la kechengdun pen la asapso kechengdun pensi, asapso laso asapso pensi mo aphi mesen dong mesen lo he lake. Lake dam thekdun longbomlo. Ta la chepaheno dak titi atum abangke alam abangke neli thekdam long labi apotsi keningje ma pulo tangte. Mesen putong puji ne mate henodak tong puji ne chinine detlo he neli sitame neli abang ne purial alam experience alam si thanpo he. Neli ong atum an sitame non avepinlo inut ta. Neli ong ke bang kethom do, neli ong akleng adak va ma kebisi do. Bangphli le aphrang ne ong bang risomar kosi la bang chevoi jui pulo he. La hor jai nilo. Latum ta mane hor aphan blame ret keheno he. Sitame neli kethekdun long an abang ke hor kejun pen keform keso asonsi chemandetlo. Amatsi lalo. Jun thekthedet pulo tangte purial chepavir-idet ta thek. La hor lo lake. Thekser atum abang ke lake dam dovet thakvet lo he. Lason ajalo jo keso chepaman i phedung thedung even la ipran nang-endet anta do jo lasi lo. Lalo, lalo. Lasi neli ahin pen kechoningridunji abang ke thekte la hor kejun la addiction ahin abang ke rimnodet pen kerim tang atum sitame bor-i pen. Chevangthu non. Chevangthu non mane bor-i pulo tangte unji ajat ta. Ili ninghang pulote la ili ninghang-e nangji ta lata. Ninghang-e nangji. Ninghang pame nangji kali pulo tangte un-e. Lalo, lalo. Lalo, neli ahin pen ke. Ahok lo, bong pen penang an alam chethanlo di. Tangte ilitum pini labangso ajaimek lapu-an le ingtonpon ikok lang, tangte Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chepira. Okay. Chepadik lana. Okay. Pini ladak Karbi Anglong Live team atum aphan di. Atum aphan tame akiro paparpiklo, neli thangnat ta kalidet abang aphan sitame lason apor keme opportunity nangkepipon lapen neli lamthe, lapen neli lun kelun, ba kopipi ma sitame nangkarju ason an chingki long rapet mesen pen pachun long apot akiro paparpiklo kadokave aphan sitame. Thank you. Kardom. Kardom.